U dvorištu iza kuće začula se buka. Šta li se to čuje, čudnog ali zvuka? To naš slonić čira, nikad nema mira, s urlom svojom dugom po čitav dan svira. Tuturu tutututu, pogledajte surlu tu. U dvorištu iza kuće začuo se lom. Da li neki nevaljavko to tera po svom? To naš slonić čira, nikad nema mira, i nemirnom surlom stalno nešto dira. Tuturu tutututu, pogledajte surlu tu. U dvorištu iza kuće tišina sad vlada. Slonić čira zaspao je u dubini hlada. Umoran je slonić čira, eno spava kraj šimšira. Legao je, zamislite, usred broda od papira. Tuturu tutututu, u dubokom sad je snu. Titiri tititi, ne budite njega vi. Tuturu tutututu, pogledajte surlu tu. Tuturu tutututu. Slonovi su najveće kopnene životinje na svetu. Najveći poznati mužjak težio je oko 11.000 kilograma i bio visok skoro 4 metra. Slonovi imaju izvanredno pamćenje. Zato često kažemo za nekoga ko dobro pamti da ima pamćenje kao slon.